Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabi. Dibagansan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, happy Sunday. Selamat hari Minggu padua hondung Epipanias amanginang. Kita sudah masuk di Minggu Hapapatar. Amanami na nami di dia penuaing merminggu maringanan. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan sakit penyakit. Doa kami, kiranya Tuhan yang senantiasa memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara di setiap langkah dan pergumulan yang sedang kita hadapi. Amanginang, teriring salam dan doa buat keluarga, Parhalado, Huria, dimanapun kita berada saat ini. Di minggu bolon sadarion, tatangihon hatan itu hatta memakulingi hita. Yesaya 22 ayat 1 ayat 5. Alani Sion dang terbahenau sip. Jala alani Jerusalem dang olo au popoman. Pai mabisar hati goranna songon sodang ni mata niari. Jala hatuonna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi idaunya kabang soparbigu mah hati goramu. Jala saluhut akaraja hamuliomu. Jala ikon marguar hon guarnai baru ho. Si pabuaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliau maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajaon di tangan ni Dewatam. Dang beguaron ni halak ho na tinadikon. Jala dang bedohonon na tutanom halongonan. Ay guaran na maho hasoluan ni rohaku do ibana. Jala tanomi naung marharajau toho. Ay lomodo rohani Jehovah midaho. Jala marharajaan tanomi. Ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju. Songon nido rikot niak ka anak mo mga luluy ho. Jala songon las ni rohani panguli mida na niolina. Songon nido las ni rohani debatam midaho. Ido sahat. Akadongan na hinaholongan di bagansa Jesus Kristus. Ahado na naik si putih hatta sien na dua turpuk di minggu sadario na manginang. Ya. Hobar tu minggu Epipania. Akadongan na hinaholongan takas do na kining nungata begi nungata jaha. Di ayat 4 dang be guaron ni halakon na tinadikon. Jaladang be dohonon na tanom halongonan. Amanginang. Kita tahu bagaimana seluk-beluk perjalanan atau kisah kehidupan bangsa Israel. Kita tahu bagaimana degilnya takang ni rohana sida maradopo debata. Gabe di uhum debata na sida. Gabe dibuan na sida tertaban tuha buangan Babel. Jala uhumani dang naala ni rimas ni Jehovah sabing. Alay dalan ni debata laho mamicang. Laho manungguli. Laho paingoton pasingoton bangsoy. Dia ka pangalaho na soture. Dia kahurangan hagalion na sida. Songon bangso ni debata. Jala turpu sadarion. Ima apul-apul baga-baga. Na sumurung na pinasaha ni Debata marhite panurirang Jesaya tu bangso Israel. Nang pesongoni si taonon na sida paru kilon na sida nang pesongoni lising-lising ni Debata maradopon na sida. Alay dang saliling na Jehovah marroni rimas. Dang saliling na di pasobu Debata na bangso nai terbuang tu habuang Babel. Di pasahat do baga-baga, dang guarabbe ho na tinadikon, dang guarabbe tanomi halongonan. Ay dung terbuang na sida tu habuangan Babel. Yerusalem itu bagaikan tempat yang tidak berpenghuni. Gambaran bagaimana murka Tuhan atas mereka. Nah, amanginang di pasahat debata baga-baga, tu bangso na marhite panurirang Jesaya. Jupang dotikina marasini roha debata
dina didokna dang diguaribe na sida na tinadikon alay hasuluan ni rohakku do ibana jala naung marharajau doho sikat ni akasi taunon sikat ni parukilon tumpe ala ni hahurangan ala ni hadosauna totong do marasini roha dewata midana sida gabi diguari mana sida hasuluan ni roha ni dewata jala naung marharajau do nasida mulak musia nasida marharajau sumuang songon na parjolo sahali amanginang nuaing di minggu Epipanias dung Epipanias na padua honon ahado na naing siputi hata song na hudoko kami na kini totu ragam do akka parukilon akka sitaonon akka tantangan na taadopi ya tung perupani odope obas minggu ya minggu patuluhon di tahun 2025 di bulan Januari. Tentu kita banyak menghadapi tantangan ya. Entah pun itu karena mungkin kelemahan, kekurangan, kelalaian kita. Tetapi marilah senantiasa kita berpasrah diri, mengenali segala kekurangan, kelemahan kita, dan kembali bertobat, ya kembali ke jalan Tuhan. Amanginang, totong mahita marpos ni roha molotung peragam akana masa kaparukilo na taadobi. Itulah salah satu kunci yang bisa kita lakukan, yang boleh kita lakukan dalam menghadapi setiap problema kehidupan. Marpos ni roha. Songon epistel di minggu sadaria. Tung pedupani didok Tuhan Yesus tu inana si Maria. Marhua horot wau idong dang go dope tikiko. Alai pos dorohani inana si Maria di anak na Tuhan Yesus Kristus. Tung pesongoni alis ni Tuhan Yesus. Alai didok si Maria do. Patu pahamu ma na didok na. Dan amazing luar biasa. Air berubah menjadi anggur. Dia percaya kepada anaknya. Dia yakin kepada Tuhan Yesus. Bahwasanya tuan rumah ya hasuhuton namar peste dang gabe tarurak dang gabe maila ala hurangan anggur nasida hati hai. Songoni mahita mangenang dingulut taon. Pos rohatta tu debata. Molotung penakining mau sudoko kami ragam akan masa si taonon na taadopi. Percaya saja kepada Tuhan. Sembari kita merenungkan segala kelemahan, kekurangan dan memohon ampun, memohon maaf supaya Tuhan mengasihi kita, supaya Tuhan mengampuni segala dosa-dosa kita. Jala dinamar posniro hahita tu debata. Tupahan na mahita. Jadi saud mana ni turpuk di minggu sadarion. Amanginang dang digoari behita na nibadaan na tinadikon. Alay gabi hasoluan ni roha di debata mahita. Imana ma hatuota. Jala lomo marohana midahita. Ay nunga marpos di roha hita dia kasakap baga-baga na hinatahon ni debata. Jala di bagasan pos ni rohai adong sikap perubahan totalitas, bertransformasi, berubah ke arah yang lebih baik. Dengan demikian, namanginang, dengan demikian Tuhan melimpahi kita dengan berkat yang melimpah. Tuhan senantiasa menyertai kita di setiap usaha, di setiap rencana yang mungkin sedang kita pikirkan. Amanami na namin na hinaholongan. Di bahini molo tu kadong penoy ngakah parsahiton paru kilon pergumulan ekonomi keluarga. Tetaplah yakin, beriman, percaya kepada Tuhan. Sebab Tuhan merencanakan segala sesuatu yang terbaik. Tuhan Maha Pengasih. Tidak selamanya Dia murka. Kasihnya lebih besar daripada amarahnya. Patar matong hamuliau ni debata marhiti ho inang marhiti ho amang
Dina manahak ko dia kapangujunan akasitaonon paruk kiloni. Gabi ditupahi ho. Gabi diida akadongammu. Diida akan nahumaliang. Hamuliaon ni Jehovah hati goran ni Jehovah. Jongjong di atasmu. Marhite na ditupahi ho. Marhite na totoko marlas ni roha. Amanginang Tuhan memberkati. Selamat hari Minggu. Martua doa kana tumangihon hatan ni dibata. Jala na upiopsa. Diperbadiai dibatasi pardamai mahamugabi sundenggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Iyas no hasurahan. Sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.